Bangso apirthek ahache pen jongsi chechardunde mate amek ave pulotangte lasonthot aning keduk mate lasonthot aning ke-oi mate lasonthot kesung ke pirthe athak masi longdam athai avelo. Bonsitame Tarapung Kania Terang arong along nelitum kahumri dam ahut hadak edon ahem hini ningkan 26 phengtanglo alangli amek kave. Alangli pen nelitum aphan nangpachinidun ateng pulotangte, alangli amek kave lake ningkan 26 phengtanglo. Puvoiphit sitame pini an sitame majok sorkar mate abangphu bangphi atum sitame alangliphan sika isi ta kerap longponpelang. Alangli nangchethandun ateng pulotangte kedamtang ningkan 26 aphrang alangli mek keso chelongloklo. Laso mek keso alangli se kachelangji aphan Diphu Civil Hospital an alangli an vanglo. Lapen ladak Diphu Civil Hospital along alang doctor atum alangliphan kipudun ateng pulotangte alangli operation vek nangpo. Puvoiphit sitame alangli kedundet ajok, kachongdat pensi alangli kerengchot ajok, alangli abang laso mek so abang operation thekthesi puthot alangli lapu amatsi alangli hem chedamjuilo. Pini arni anke alangli ningkan 26 thektanglo laso pirthe along kechardunde amek kave pen ajok alangli kepharai pen loksi alangli laso pirthe along non pini an sitame alangli pocheponbomlo. Puvoiphit sitame alangli laso mek avedet puvoiphit sitame alangli ningduk alangli dolo. Puvoiphit sitame alangli laso ningduk pen puthot alangli ning chepatheponsi ningkan 26 angbong alangli abang penan dosi alangli abang bang kep osomar amahang patheklo. Puvoiphit sitame isi ningduk alam alangli mek kavedet ajok alangli so kung-er atum aphan alangli abang chelangpon thekthedet ajok mate chelanapon thekthedet ajoksi bang throksi osomar atum oso pe-er ahut pen masi laso pirthe pen che-o nangbuklo. Puvoiphit sitame bang hini non osomar, arlo osomar lapen inut abang asupo anke alangli laso pirthe along amahang pathekpon theksi alanglitum the padingponlo. Alangli mek avedet puvoiphit sitame laso aning chepoi-esi alangli angton pen akam mate hem karkok, sok kangrap, sok ketok, haran ketun an sitame alangli choklempon chodamponbomlo. Alangli mek avedet puvoiphit sitame alangli mek kedo atum an suse alangli sai keklempon thek, kepangthirpon thek. Lasonsi nelitum kahumri dam ahut nelitum thekpon long. Neliphan nelitum thekpon longlo alangli penang an ningkan 20 bak suse lo alangli amek kave kechecharchi. Laso kebuche lo pirthe along jongsi amek kave lo putangte pirthe kebuchedun ke penang an kesung ason thekpon long. Lasi non alangliphan le laso kebuche aputhak alanglitum amek ave puvoiphit sitame nelitum non thekponlo. Sang tengram thek lapen kaprek kaprek asai tame nelitum thek puvoiphit sitame laso aputhak non office sitame EM CM atum pen thanglat kerap ave pinang. Lasi laso aputhak le laso neliphan lamthe arjupon. Ne nangli laso amek kechecharchi pu ningkan ko-an eplengtang ke? Ningkan 20. Ningkan 26 ni dulu. Ningkan 26 eplengdetlo. Laso ningkan 26 amek avedet sita nangli lahai hem hui charkok thek, lahai asai cheklem thek, lahai sang hui chongrap thek nangli. Chongrap thek ta chongrap thek nangkoklo, mane klem abang detlo pu neli chong bor-i nangkoklo. He. Kechar ke pupedetlo. Ta checharchedet an bor-i nangkoklo. He. Nangli ne isi aphan chang nangli ahin pen la non sorkar pen thangnat kerap ta avepinlang ba? Ave. La he. Thangta ave. Nangli ahin pen ladak la do EM CM atum aphan nangli pini kachiningridun kangtung do ma? Dolo mane neli chuningri kangtung ke laso amek le kechar longte ma un-e seta dim pine dovai chinam aphan paisa tangka longte pajan. Selam lo sang ne ante nangli ladak hem hui charkok thek han an si tun thek nangli na. Mek avedet sita. Tun thekthe seta phegai phegai pen lok lo. La he. Lasi lapu ar-e thu ke neli mek ke ketok ipra pu ke phegai pen ajoksi. Kalang ma. Liat hap lo ar-e na thu ke. Nangli la ante si nani ni son chelangdam son dolo ma? Lake kephucheng ahut he. Phucheng ahut ke Diphu an langdamlo mane laso amek phogoson nai. Pajalo masi paisa tangka ave masi damdedet na. Selam lo sang ne ante. Nangli laso keklem ahut laso hai kesung aputhak nangli mane arleng kethe aphan son, EM son, mate CM son, te MAC aphan son nangli pachinidam dolo ma? Chinidamde. La he. Chinidamde na. Lang ma. Nangli ante laso kephucheng, laso amek kave ke kopi pusi phi mo la laga. Mek phucheng mane lake neli mek keso pensi kelo. La he. Ne angpu longlo, ave jot chan ma avedetlo. Oh. Ha neli so inut pen, ano. Lang ma. Neli so inut pen non. Osomar thi ajok lo, phai ke bang kep ani lo, anten ke phegai pen loksi so osomar pathi do. Lang ma. Mek avepin si, avepin pen, phegai pen loksi pathi do. Lahe. Te non nangli osomar bang ko-an dolo? Bang thom pen lo. Pi arloso so nu pinso so banghini pen. Lahe. An ke thik lap lo. Kalang ma. To la neliphan, alangliphan choro parlo, alangli mek avedet pu office tame alangli kecheng pen kejut akam alangli klem pon thek, sang-eng ram thek, hem arkok thek, lapen anso ta kalilang, alang han an ta tun thek, amek avedet system alangli laso kebor-i pen ajok, alangli osomar aphan seta kethe pading ponlo. Wese isi ning duk alam labang helo, alangli mek avedet pu office tame, la-an chepaduk pen nangkoklo, laso ajok pen non majok sitame ladak alangliphan kerap pon pu ke majok ta avepin lang, si ladak penang an ilitum si avar sai dolo, pene mek kave atum aphan kelang pon, kelang pon ta hoya. Lason dudu, belek belek kedeng pon asai deng ponlo, office ta sut Tarpung havar along. Laso asai kedeng pon pa avedet ajok la ili ni mak amek si avedet along non. Isi lim chethan mi jongsi monit akhei along jongsi pirthe chechardunde pu tangte pirthe kangton masi ingtip ra sang son pa. Office ta laso ini pa ili ning choro nai alangli mek avedet sitame angton pen kejut akam mek kedo atum an si alangli klem pon thek, kepangjang pon thek. Lasi laso aphuthak ma ladak kethe keding atum alangliphan rapdun lapen chetodun ra laso amek puthot pachechardun thek pon thekji aphan isi akenangsot pen kejinsodun pen kecherapdun akenangsot khang.